takulandirani ku AMTV Malawi, ndipo takubweretserani nkhani. Nazi nkhani. Woyankhulira boma a Moses Kunkuyo wati Amalawi asamakhulupirire Kafukufuku Aliyense pamene dziko lino likuyandikira ku chisankho. Iwo amathirirapo ndemanga pa zimene kafukufuku wa Economics Intelligence Unit wanena kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akhonza kuchosedwa pa mpando kamba ka mmene zinthu zikuyendera. Simunamvepo Amalawi akunena kuti akulakalaka atamuchotsa mtsogoleri wawo pa mpando? Mavuto tili nawo, koma Amalawi akuona kuti tikuchokera ku miliri imene yakhuza dziko lino pakati pa komanso nkhondo. Iwo adatero poyankhula mwapadera mu mzinda wa Blantyre. Akunkuyo adatinso vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto limene lakhuza dziko lino likupita kumapeto, malinga ndi kuti abweza ngongole zimene adali nazo ndi amene amabweretsa mafuta m'dziko muno. Iwo aonetsetsa kuti mafuta a diesel nawonso ayambe kupezeka. Ndipo tawerengani nawo ma comments amene akuvumba pa tsamba la mchezo la Times Television. Ndipo kuli ma comments tukumeneko, tatiyeni tiwerenge ma comments amenewa, mwina nanonso kukhala ndi maganizo anu pa zomwe anena lero a Moses Kunkuyo. Taonani ma comments amenewa.